So boy. Oh my boy, boy, boy. Unokuzoyithatha nam emotweni ne. But ndiza kuphathela, I promise ndiza kuphathela into emnandi xa ndibuya yini. Okay. Come, just hug mama. Hug mommy. Who's this day? Ah, yeah. Come on, come on, come on. Hug mommy. Asapathe mpintsha. Bye bye. Ayisadakwa, ayisadakwa, ayisaphela mpintsha. Lavo ezakwa esithi lavo elavo engithi lavo ona lavo wena wena. Hey, uphi? Hawu, usagqithe ngapha esimukolweni enzani? Uthina lutho. Usengaphi le ndawo yokusela ngapha enzani? Hayi bo. Hayi, andifuni mna umntana odlala kabi. Hayi, nyanisile ngokubuza nami abazimkile. Uyosela ngapha. Uthe uyabuya kodwa uzophinda abuye late. Hayi bo, uza nenkanyana. Akakatshintshi na ngoku? Hayi ke mama, simazi ke. Ethi masimazi. Yho. Ndasuke ndadana. Thathani wethu ibhegi kodwa ke makafike ukutya kulungile, niyaqonda? Makafike ukutya kulungile mntanam. Qonqo. Yewethu, kwenzeka ntoni ngawe nengxaki yakho? Njani uba yinto engxaki yam? Kutheni ungandiphenduli nje? Ndibhizi kaloku. Hayi, suxoka, ubhizi ntoni? Kaloku umamele yabo, apha ekhaya bendisebenza yabo. Busebenza. Ye, bendisebenza yabo. Yewethu, izinto zakho ndizibona qha kuWhatsApp usithi ndidinga into yokwenza, ndidinga into yokwenza. Ke ngoku mna kutheni ungandiphenduli? Mna? Yeah, ke ukhona omnye Hayi, umntu hayi, yandityhola, yandityhola. Iwesi jonge yabo, ndibhizi yabo. Ndifike apha udlala igame, akho nto ubhiziye ngondiphendulile uba ubufuna xa ubungafuni. Kutheni ungatshona xa udikiwe ndim? Hayi, ndidikwanga mamela. Ah. Mamela le yabo, senditsho yabo be. Ndim mna, xa ndiyakudika mhlawumbi ndingumaphendanyeni into engxaki yakho. Ah, ingxaki bendiklini yabo, kuklini mos nalapha erumini yabo. Hayi bo, kunini ofuna kodwa awukade undihoya. Eh? Awukade undihoya njena noba uyaklina. Ewe, ewe kaloku yabo, ubumninzi kakhulu umsebenzi namhlanje yabo. So yonyanga. Uthi ndilimenemene ke ngoku. Ah, ah, Qha kutheni? Yabo, ingxaki bendibhizi apha endlini. Asikisi. Ya. Hayi, umntu abondixelela notsho xa ngasandifuna ekube ndenzela izimbo. Asikisi kaloku yabo, bendibhizi. Oh. Qumbile ngoku. Ke ngoku awusanofarish nento yesela, ndingade ndithi xa ndifika apho veske undiofarishe ijusi. Ngoku into caba uko bendingene ndixhobisa umlomo, funeka ndiphinde ndixhobise umlomo. Oh, into yosela ne? Ewe, into yosela. Wayixesha khona. Xa unendawo eya kuyo. Ufuna ntoni ke ngoku apha? Yhe, ayisandidiki le ntombazana. Hayibo! Hayi, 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 hayi. Inoba kutheni? He, hayi asoze kaloku njalo. Ya, uyandiqala ke ngoku, hayi abandazi. Ndithini na, ndithini na? Yho, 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 yho. Yintoni le? Bhaqela amehlo ndabuza yintoni le? Ufuna ntoni Zimkhitha efowunini yakho? Hayi jonga, jonga, andikho nobapho ke mna. Akho nenye yam nguZimkhitha, nguZimkhitha, nguZimkhitha. Ude wane-album yakhe, yintoni ingxaki yakho noZimkhitha? Awukwazi uthetha ngoku? Hayi, hayi, ayongxaki. Nyhani, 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 hayi ngxaki. Ufuna ntoni Zimkhitha apha? Okay ke, masiyeke kaZimkhitha, ndiphi mna njengomntu wakho? Kutheni na? Ngathi unabhongo ngam, awusandifuni, yintoni ingxaki yakho? Khona yabo. Ndiphi kaloku, ndikhombise ndiphi. Pha, pha kuWhatsApp, zange. Yhu, ntombazana, nakunini ndikulindile. Izatshomi. Esa ntoni, tshomi? Ayingosiphi nantombi. Ukwenza ntoni? Andimazi mani, uske wanento, uske wanemikhuba ngoba ndiyamazi. Yhu, tshomi, mlahle uSipho asile amadoda. Mlahle, tshomi, uSipho. Yhu, mlahle, tshomi, mlahle, mlahle, mlahle. Akakufanelanga uSipho, asoze akujithele. Awucinga ukuthi kuse-eli mhlawumbi yabo zinto nje. Tshomi, uzawuphinda aphinde futhi akuphinde futhi amane kuphinde aphinde uzawumane sithi zinto nje. Hayi mani, ndiyimbokodo mna, ndizawuba strong. Tshomi, noba uyimbokodo kaloku, asoze kaloku ugiqe oko oko, tshomi, lahle uSipho. Lahla laa nto inesinqa secaleni. Mlahle, tshomi, yhu, iza, tshomi, mlahle, tshomi, uSipho. Ndim. Funa nto? Pencil yam ndishiye izolo. Drama, drama, drama. Pencil yam ndishiye izolo. Khangishiye pencil. Mfana, mfana. Khangishiye pencil yakho apha. Apha into obuze nayo incwadi, pencil khangishiya. Ayithi ibe phaa phambi kwedesiki pencil. Phaa phaa deski pencil yam. Iwe pha, uyabona pha kuklin beklina ekuseni ndishayelile pha. Ndifuna ipencil yam kaloku ngoku. Uzifumana ke ngoyikho apha ipencil yakho, wathi foyifana ngaphakathi encwadini. Ayikho, pencil, ayikho kwasencwadini ipencil. Ndifuna ipencil yam igqithe. Hayi. Hayi. Udlule yaphi ipencil yakho ayikho apha. Yazi le nto ithethayo ndiyibhilive phantsi. Zolahlwa. Okay, yazi into? Zolahlwa. Andikholelwa le nto ithethayo yazi. Hamba umbuza la. But ke ubhebha, hayi mani ubhebha sozandala. Ndiyaya phaa kuye. Xa uhambayo uvala umnyango phaa. Uvala. Ndithule. And then wena Ubekwa yintoni? Ungena phi? Hayi, ungxama ungokhulisa le nto yakho. Two times ndikubona apha. Sensho ufuna ntoni nyhani apha? Ndizoba nomsebenzi wesikolo kuSipho. Umsebenzi wesikolo? Mhm. uSipho ukaluleke ngayo izolo apha. Uthi wena uyabamba xa ulapha. Hayi bo. Hayi, besendizitsholo nje mna. Akuba ikhona into endingena kuyo qha ndiyatsho nje. I know wena, but wena ungena phi ke ngoku? Uzawungena ndawoni? Kam, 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 kam. Undibambela ntoni? Ye bra, andiyi-understand into yakho le ufuna uSipho. And uSipho uyakhala ngawe, uthi wena awupheli apho kokoko. Andipheli, ndizokwenza ntoni? Umsebenzi wesikolo. Umsebenzi wesikolo, okokoko uzoba umsebenzi wesikolo. Kuye understand i-agriculture kaloku. Ndize ngayo apha. Uba baninzanga abantu abenza i-agriculture fondini, wancame bongo. Yintoni ingxaki yakho, bra? Kuba? USipho. Hayi ke ngoku kufanele ndithethe eyiphi language ukuze ndixele uba ndize kuSipho for umsebenzi wentoni wesikolo lo besiwenza phaya. Ndiphinda ndiyatsho uba le nto yakho andiyiqondi. Bhuti, andinaxesha le nto ndimisele yona. Sipho ufuna ukuthuthuzelwa phaa phandle ndim. Ufuna uthuthuzelwa nguwe ekubeni wena ungapheli apho. So ndizokhweletela uSipho ke ngoku apha ke ngoku. Khweletela uSipho, nothi mna. Kaloku ndibona yonke into, uyalwa, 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 senditsho. Andiku-understand uba wena Kaloku ungena mna ntoni noSipho Sipho. singabahlobo, wena intsha le yakho yoba usoloko usiza kuSipho. USipho. Kaloku mna ndize kuSipho for ntoni? Laa nto kudade ndixelele uba umsebenzi wesikolo kuSipho. Wena ke ngoku andiku-understand uba ungena phi kwinto yam noSipho ke ngoku wena. Hayi. USipho kudala senza umsebenzi wesikolo sonke. And yena uSipho uyayazi uba ndingumntu oyaziyo i-agriculture. So ubunoza nakum, uzoyibuza nakum. Le Kuwe? Hayi, intsha ke ngoku bengayazi uyazi i-agriculture, okay. Hayi. Intsha wena into yoba oyazi into yoba bendifuna noSipho. Hayi, bengayazi, intsha kraca. Okay. Woh, sisi. Yewethu, ndive apha emoyeni kuthiwa uZanikanye ukhona. Awusatshiwa unomntu ofikileyo. Kanene ndilibele uba ndandike ndanento enidibanisayo. Hayi, hayi bo, andizelanga loo nto. Yinto esibenzile. Hayi bo, ndizofuna umphako. Heyi, ungayihleka ulale. Yintoni? Ndisesemlingweni namwentombi ezilishumi. Yinto le ngoku? Akakangeni apha emnyango. Kudala ndilala. Ndisabone ibhegi. Uthi na ngoku? Yesisi, sozitshintshe nantsi indoda. Hayi bo, uzele nkanye bunjani? Sozitshintshe. Usangene ibhegi. Ibhegi uphi yena? Ndimazela phi? Sheke kwamama uyandichaza. Hayi. Kodwa ndithi ndizombona kudala ndilaqaza uzawude angene apho mntakam. Hayi sisi. Hayi mhlawumbi angathi gqike. Mhlawumbi angathi gqi. Hayi makathi gqi mntakabawo sizotya umphako mhlawumbi uzawuchaza umphako uphi. Hayi mntakaba, ndiye ndizibuze uba kwakutheni angathathi wena. Ngoba ngalaa mali isebenza kwaphakama ngeyingenapha ngoku. Yini? Yhu. Ngeyingenapha ndizawuthi awunanje awunakati kaloku wena. Hayi mama ntombi ndiyaziqikaqika futhi. Heyi. Alwabe mfazi. Hayi, makade afike ngoku ndithi ndizombona apha. Hayi sisi, kusangene ibhegi nje qha. Now I'm getting money. Hayi bo, kaloku ndibhizi yintombazana. Wawudlulile kaloku wasiphaphatha apha. Ungikhumbula umsephi nawe uzotyisa. Umsephi andiva undiva? Ubani othe uzityisa intombi yam qha? Hayi hamba ntsongo yintoni? Ndiyabuza umsephi qha. Bona, ndakuxelela mos andibayilisile apha xa bendikhumbula. Buya mntwana buya ubuyele musukulibala musukulibala buyele ekhaya. Buya mntwana. Yho ke ukumama soke sithi size sitye kude kufike lo malume. Eyona nto iyikhathaleleyo yile. Hayi andinazi uba ingqondo niyisebenzisa xa kutheni. Ngebasenze njani mama? Hayi andiyazi. Kuhlwile ngoku. Kuhlwile. Ndizawuthi mna. Thina kaloku mama. Eyona nto niyikhathaleleyo kukutya. Ndizawutya njani mna zimkitha? Anindikhathalelanga mna, nikhathalele izisu zenu. Ndizawutya njani mna? Uthe uye ethaveni ma. Hayi abakhulu. Yho. Kuhlwile. Umnyama akakabonakali nangotshengele. Yini lutho mntanam? Yini indoda? Hayi ndizamjonga ngugqirha utyaka. Yho. Eyona nto ibalulekile ku andibazi nozana inkanyamba uba bakhula nini. Hayi andimazi, andimazi umntu akatata, andimazi. Uyambona uzandibulala ngentliziyo. Ndiyazi nje buyile uba kwawuba kwamadoda sibhekana apha endlini am. Ndiyayazi loo nto. Kuzana inkanyamba akafuni tu ukukhula umntu akatata. Akafuni. Akafuni. Nabo zimkhithi into ebalulekileyo kukutya kubo. Umntu nje woyiswa kundenzela nje into encinci kuhambe uyondijongela umntu asekhaya. Yho. Ngcono ube ngonoluntu aba bangazelanga. Jonga ngoku kuzawuphangwa akekho. Akekho. Khawusuduke ndihlale lutho. Suduka, suduka. Ndipheke, ndiphake. Hayi, hayi, abafuni tu ukhulu ozama inkanyana. Akafuni tu. Ndibeke phi khona ifowuni yam? Bendingenamtshekisha efowunini. Hayi, andinayo, andinamdala. Yho. Hawuba ngumntu makaqhube. Makaqhube. Ah, kodwa usendleleni mama, siyaye. Usendleleni iphi ungafuni uyomjonga? Kaloku mama wagqibela kudala apha sowubona iitshomi zakhe ngoku. Ibalulekile loo nto umntu engekangeni nasendlini, enganyatheli nakowabo. Wethu mama uzobuya ukusalayo. Hayi, hayi, uyabona mna ndizawufa intliziyo. Hayi nene. Hayi mama, zistresa into ezingenamsebenzi, uyabuya mani naloo. Hayi. Usezawuva xa inguwe mntana. Uzawuva xa inguwe. Yho, Nkosi yam. Ikho into ethi ndileqwana nani kule meko? Oh, amanqina. Nobiphi nale ndoda? Ndicima isibane sam ndilale, izawundakha loo nto leyo. Hayi, andiyazi. Izawundakha into yoba mandicime isibane sam ndilale, makahlale kulaa ndawo ahleli kuyo. Yelele wo, yelele mama wo, yelele wo, yelele mama wo, yelele wo, yelele mama wo. Yeah, ndoyika, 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 we ndoyika, ndoyika, ndoyika. Wendoyika, ndoyika, ndoyika. Wendoyika, ndoyika, ndoyika. Ndoyika uthatha isifundini somntu ongakwazi ukwenza nto. Ndoyika uthatha isifundini somntu ongakwazi ukwenza nto. Ubhuti ulobola isikade, umntu ongakwazi ukwenza nto. Ubhuti ulobola isikade, umntu ongakwazi ukwenza nto. Umama xa ithuma umxelela ngamalungelo. Umama xa ithuma umxelela ngamalungelo. Yelele mama oh. Wendoyika, ndoyika, ndoyika. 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 Ndoyika uthatha isifundini somntu ongakwazi ukwenza nto.